Tua tan mlynedd yn ôl, oedd yna criw o artistiaid. Nath ni dod at yn gilydd i creu cwmni wahanol. Dyna reswm oedd ni'n neud o, yn dod a tynnu bob math o celfyddau gyda'n gilydd. O gen i brofiad blynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio mynd i Mantell Gwynedd am help. I fi oedd o'n cam gyntaf rili i fynd atyn nhw i gofyn am help a ffindio allan pa ffordd oedd gorau i ni creu cwmni sy'n gallu gwneud gwaith proffesiynol ond hefyd i wneud gwaith gymunedol. Mae Mantell wedi bod yn cefnogol iawn a helpu ni deall y wahaniaeth rhwng yr options o bod yn elusen neu CBC neu cooperative neu just para fel grŵp cymdeithasol. A nathon ni dewis yn y diwedd bod yn CBC. Oedd hwn yn rhoi cynnig i ni gwneud math o waith oeddwn ni eisiau gwneud. Mae datblygu cynllun busnes yn holl bwysig i ni fel cwmni achos yn y dyddiau yma does dim lot o arian ar gael i gwneud pethau cymunedol yn enwedig yn y celfyddydau. Mae rhaid i ni ffindio ffordd i gwneud gwaith commercial a defnyddio'r pres yna i mynd yn ôl mewn i'r cwmni i gwneud y gwaith cymunedol fel match funding i pethau. Os dyn ni'n gallu cael rhywfaint o grant, mae pobl yn disgwyl bod ni'n gallu rhoi pres at efo hefyd pres ni, so mae rhaid i ni ffindio'r arian o rhywle. Ond mae pawb yn gofyn am cynllun busnes y dyddiau yma. O gen i ddim profiad o sut i dechrau efo hwnna. Felly mae cymorth dyn ni wedi cael gan Mantell Gwynedd wedi bod yn holl bwysig. Mae gobaith fel cwmni ydy bod yn cwmni celfyddydau o safon yn Gogledd Cymru a hefyd tu hwnt, os bosib. Mae'n bwysig i ni bod yn gwmni Gymraeg. Does dim lot o bobl yn y maes circus, theatr, contemporary arts sy'n Gymraeg, so mae aelodau ni, mae rhywbeth reit i'r galon nhw. A creu cwmni cymunedol a hyfforddi bobl yn y gymuned i bod rhan ohono fo.